Dia main orang sudah ada. Palar di sini kok. Dah, kecil ha. Bajunya lah mau. Ya. Sabar, dekat lah dah. Chào bạn đi. Lama. Naruh di kacang nih kamu. Tukang deh. Makan kurang. Sampai ya.
الأحياء منهم والأموات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yang awak pelajari ada sekitar 8. Ada namanya simbang kabau, ada namanya basuang, ada namanya lakak-lakak, ada namanya kalapui, ada namanya pinang rabah, yaitu patah, sepai, tungkai, itu ada dalam kampek menurut. Cik sudah ganggu ni. Kau awak gua. Yo, asyik lo. Walau di awal kalam tadi, dek sambah kami nan sabari, dimului kami nan sapatah, tentang musau kami nangku. Mului tertiba kana rape, sambah tasira kana rami, kok bakato dinan lai teracak di lembago, batengge lai di pusako, bakarajo lai menurut alionyo. Manabang lai dipangka, menjuluit lai dibuat, sananglah hati kasadonyo. Kok bakato kami dinan tidak, karajo indak menurut alue jo patuinyo, malu tertumpah pada kami, arang tercuriang pada kaniang, terpakumpul darah kajantuang buruk barito di negari. Tapi semantang pun bak itu, ampunlah kami dek pengulu banyak nan sati, dan kadang banyak nan batua, tuangku banyak kiramat, bago manusia ambo lalu nan dituju kan dituju. Tak kalau semua kadikali rantiang kadipatah, pengulu berdiri di nagari, mandiri adek jo pusako, maadokan barih jo balabe, maadokan cupak dengan gantang. Dek adek utang memakai, pusako tinggal merunggoi, cupak tetagak utang maisi. Dek kandak cupak tetagak utang diisi. Mongko syukur kami kepada Allah dengan kesempatan yang diberikan, kami dapat mempersembahkan sebuah karya seni dan berisi silat negari. Diakhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh,